Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza nentetha ephuma phaa kulegend yeqela leKaizer Chiefs phaa uSiphiwe Tshabalala. UShaba ke uthi ke iKaizer Chiefs ngoku mayithatha umqeqeshi imqasha, mele ngoku ingamvumeli umqeqeshi aze nolwakhe ulwazi okanye aze neyakhe isystem okanye umqeqeshi afake eyakhe ilalo izindlela yokudlala atshintshe yonke into enzeka ngaphakathi, ngoba laa nto ikhokelele ekubeni itimu ingakhuli ingabheki phambili. And ke ngoku bekwafeyila umqeqeshi kwezaa zinto azize nazo, kulapho itimu izo-end up imgxosha ithi makahambe ngoba yonke into ebethe uyayazi ifeyilile. Uthi ke ngoku izawuphinda ikhokelele ekubeni iKaizer Chiefs iqhubeleke njalo iqasha abaqeqeshi. Uthi yena enguShabalala uyayicebisa into yokubana ngoku iKaizer Chiefs umqeqeshi xa igqiba umqasha mayimhlalise phantsi imxele into ezintathu. Ithi jonga ke iculture yale timu ayitshintshwa. Kunezinto ezibalulekileyo etimu afuna uzitshintshe. Isystem yakhona awuzukwazi ukuyitshintsha, yindlela okwenza izinto zayo awuzukwazi ukuyitshintsha. Loo nto ibaluleke kakhulu yiculture yetimu yeKaizer Chiefs. Ungayitshintshi imqeqesho, ungakufaka kokunye ke okwazi ukukufaka, kodwa le timu indlela okanye apho ibheka khona uzungayitshintshi. Uthi ulungisela ntoni ke lapho? Ukwenza into yokubana kuhlangabezane iKaizer Chiefs, ihlangabezane nomqeqeshi, umqeqeshi aze nolwazi analo phezu kolwazi leKaizer Chiefs, aze nemibono anayo phezu kweculture yeqela leKaizer Chiefs. Iyaphi ke loo nto? Masenze umzekelo. Uba iKaizer Chiefs idlala i-attacking football okanye idlala yes mandithi attacking football, ayijiki, wena uyaxelwa qha le timu idlala ngale ndlela, wena mqeqeshi ke uzofaka ke uzozwayizela ushukela ngaphezulu. Awuzukwazi ufika iKaizer Chiefs ibidlala i-short balls uthi wena ngoku iKaizer Chiefs uyayitshintsha kule ndlela idlala ngayo uzosebenzisa i-long balls. Yilaa nto izakwenza nee-players zeKaizer Chiefs zi-end up ezidideka ngokwemqondweni, ngoba coach nocoach ozofika utshintshe indlela yokwenza. Kanti ubuyaqaphi lapha Orlando Pirates ayitshintshi iculture la team, umqeqeshi ufika nolwazi, kodwa iculture Orlando Pirates ayitshintshwa, ihlalelo lahlobo. Nantso ke into ethethwa nguShabalala, uShaba ngokwakhe uthi iKaizer Chiefs ke mele ziqwalasele ke ezo zinto, ngoba yawuenda phi batshintsha njalo ke abaqeqeshi. Watsho ke nethemba lokubana ke xa inozibamba ezo zinto kwinyaka ozayo ingangaphindi bengunumber 3, inganento ezayifaka ngaphakathi ke enjengekhapha okanye njengeleague xa inozibamba ke ezo zinto. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.